Assalamu aleykum. Haray mi hiwrike on fop la lanndi si tawi ko jawontire senngo kala ko wontirɗon. Hannde non haray mi arii ɗoo hiwragol jamaa on fow, anndinay nouvelle ji fewndiiɗi ɗin ka saare meɗen Conakry. Donc, hannde on yii sukaaɓe ɓen ka axe yewtereeji bugagol kaaƴe e fereede gaz ji, ɗen anndi no lanni ka meɗen wo ñande lanɗo moƴƴuɗo ari ka leydi meɗen. Donc, haray non meɗen tori jamaa Lagine on partage ne le live meɗen on moƴƴa. Inchallah, e programme ji ɗin hay fus en accirta ɓaawo. En ƴettay fop muɗum jogitoɗen. En ƴettay programme ji ɗin fop muɗum wakkiloroɗen, parce que eɗen anndi hay si en nawnay on, hay si en maayay on e immoto, waɗen ko duwaa kon ka leydi meɗen. Donc, haray non miɗen tori on, si tawi ɗon nande yito an ko commentaire ji kadi lan faala on accitanan kadi, si tawi ɗon nande voix on si le son est bon. Donc, haray non mi yalɗo taw commentaire taw, parce que woɓɓe gono ɗo commentaire maɓɓe on ƴawal taw, mais o supprimi, mais en attendant, haray mi torike on partage ne la live on. Ko nondirɗon non hannde kadi, e ɗe balɗe ɗo fow, hiɗen kippirde programme ji gootuɗi. Hannde non ko jeudi 3 juillet 2025. Boubacar Diallo, oui, salut, ça va, grand e jam? Fatoumata Binta Diallo, oui, vous m'entendez? Hiɗon nande hito an ngon? Hiɗon nande hito an ngon moƴƴa, le son est bon? Si le son est bon, écrivez-moi ici dans les commentaires, le son est bon. S'il vous plaît, mes chers compatriotes, parce que j'ai vu des personnes ici, Boubacar Diallo, qui m'a salué ici, et Fatoumata Binta Diallo, et c'est elle, c'est l'homonyme de ma marâtre, hein, Tokara Biran, Sina Biran, ko Fatoumata Binta. Donc, haray non, ɓe ɗo anndi Fatoumata Binta ɓe ɓen, ko ñaaɗuɓe. Boubacar Diallo, oui, le son est bon, hein? C'est pas grave, merci beaucoup, mon très cher frère. Moƴƴa saakitane live meɗen on. Le combat continue, le combat continue avec détermination. Le son est bon. Oui, Fatoumata Binta, Fatoumata Binta. Merci beaucoup, ma valeureuse, très chère, belle battante. Mi yiɗo ɗa watti ɗo Aliou Ba ka profil. Allah newnan en Aliou Ba sortoy ɗo jam moƴƴere. Tias Camara, pourquoi tu rigoles ici? Vous voulez l'argent? Vous voulez l'argent de Simandou 2040? Meɗen mari ɗo sac l'argent Simandou 2040. Celui qui écrit ici Simandou 2040, il va recevoir ici environ 100 euros, 200, comme ça, voilà. Plaisantine, yeah. Tias Camara, ça va, mon champion? Partage ne live meɗen on. Ɗon anndi ko no windi ɗo? Ok. Tias Camara, mon frère, ça va? Les Camara me plaît beaucoup, franchement, les Camara me plaît beaucoup, beaucoup. Parce que les Camara sont des meilleurs administrateurs au monde. Ahmad Ibn Mohamed Balde, mon grand Fodéa Image. Oui, salam alaikum. On e jam? Tias Camara, tu souffres de quoi? Tu es célibataire ou bien quoi? A jaaraama koto. Obrigado. Onon ɗo ko Portugal ka, ko Angola onon? Famoso Ba. Famoso Ba. Je, Fatoumata Binta, oui, je suis 100% UFDG ou 1000%. Eh, ah bon, tu es militante inconditionnelle de l'Union des forces démocratiques de Guinée. Tias Camara, l'argent fait dépôt. Eh, écrivez Simandou alors. Ma winden ɗo Fodéa ko les commentaires ji, winden ɗo les Fodéa Image, Fodéa Image dans les commentaires. Celui qui écrit bien Fodéa Image, c'est quoi le nom, c'est quoi la signification de Fodéa Image dans les commentaires? Je vais lui donner ici cadeau, je t'assure. Ko hannde ko question on fof non, wallahi hannde kala windanɗo la ɗo signification Fodéa Image ka commentaire ji ka live on ɗo, mi waɗanay mo cadeau. Mais lannoto yo windanan ka Messenger page Tidiane 224 ɗo, ma ka page Fodéa Image, ma ka page FDG Fodéa Image. Ceerno Amadou Ba, tu es un champion, frère. Merci beaucoup. Nan, Famoso, Angola, Luanda, yeah. On no ay, meɗe anndi la Angola seeɗa, parce que Angola, meɗe anndi Angola, e Zamba 2, Zamba, meɗe anndi kadi ɗa. Ibnu Mohamed, Ahmed Ibnu Mohamed Balde, bonne chance, mon grand. Wallahi, franchement, je suis fier de vous. Je suis fier de vous. Partagez live on hannde. En waɗay ko ɗum anna kon. Non, Simandou, je crois pas à ce projet. Moi-même, je crois pas à ce projet parce que Simandou ne nous appartient pas. Le projet Simandou là va amener tous les Guinéens dans l'enfer. Je vous assure. Je vous dis avec le cœur très sérieux. Et les gens m'appellent ici parce qu'ils ne savent pas que je suis en live. Mais ok, fuɗɗoɗen live, mais on nan. Tias Camara. Moi-même, je crois pas à ce projet Simandou 2040 là, parce que ce sont des menteurs, ce sont des gens qui ont confisqué le pouvoir qui est en train de parler ici. Surtout les Makanera là, qui sont dit avant qu'il allait être le sacrifice si le professeur Alpha Condé annonce son troisième mandat. Donc lui, celui qui sort ici en train de dire que vive Général Mamadi, si Mamadi Doumbouya veut, il n'a qu'à sortir, de se présenter mille fois. Leur constitution là qu'ils ont fait sur 7 ans, ils n'ont qu'à faire un siècle pour valider, pour multiplier trois fois encore. Comme Mamadou Alpha Barry, c'est ça qu'il disait la dernière fois, que Dansa Kourouma n'a qu'à augmenter trois siècles dans leur constitution. C'est leur problème ça, ok? C'est pas grave. Eh, Yaya Ba, mon très cher frère, le grand. Haray non, kono mi faalaa yewtugol on ɗoo. Ndaaree de, ok, famoso. Ndaaree de ko ɓe windi kono ko constitution maɓɓe, fini les coups d'État en Guinée. Amadou Boy Diallo, merci beaucoup. Vive le président Cellou Dalein Diallo. Nanee ɗoo non ko wi'i kon, fini les coups d'État en Guinée. La nouvelle constitution entend marquer une rupture avec les prises du pouvoir, des pouvoirs anticonstitutionnels et renforcer la protection des institutions républicaines. Fii honno? Ɓe ari ɗoo, ɓe faaminani jamaa hannde kadi coup d'État la. Ɓe anndaa Alpha Condé ko constitution wanno. Ko constitution ɗo Alpha Condé wanno, ɓe ari ɗoo, ɓe faaminani jamaa on. E ɓay tun Alpha Condé on constitution makko ɗon validano troisième mandat makko, ɓee ɗoo kadi ɓe validi troisième mandat Mamadi Doumbouya. Lutti so annoncé kanko tigi ma so annoncata. Ma so ɓe jonna e porte-parole ɓe maɓɓe ɓen ton, dugulaaɓe ɓen, innuɓe ɓen yo Mamadi. Yimɓe no tappi e hoore. Ɓee yimɓe wonɓe soutiende Mamadi Doumbouya no tappi e hoore. Fii on min nani ɓe tappi e hoore. Ko wallahi, kala iwtirɗo ɓaawo Mamadi Doumbouya, yo iwtir. Kono yo anndu ko habbii mo kon. Hiɗa mari droit soutenugol Mamadi Doumbouya. Hiɗa mari droit soutenugol sukaaɓe waraaɓe ɓen ka axe. Kono si a yawti sukaaɓe waraaɓe ɓen ka axe, a yawti tooñe wonaaɓe ɓen tooñeede, a yawti ɗum ɗon fof, a yehi a tawtoy wonɓe ɓen jaggaade jamaa, wonɓe ɓen wujjude jamaa, wonɓe ɓen doolude jamaa, wonɓe ɓen waɗde piiji ɗin fof e hoore jamaa on. A décidi an ko an e ɓen non wondata. A décidi a tawtay ɓen non fii lettugol jamaa lagi non. Ko nii lettirton jamaa o haa ñande Alla waylito on. Parce que mi yeeto on ɗoo, mi yeetike on, mi addanii on ɗoo hay qissa Firawna. Firawna o hoolino hoore makko, o woni hannde kadi gaakaraaru, parce que duuɓi 400 himo laami. Ñande hewti ko Alla nanngata mo ɗon, Alla nannguno mo, tawi o waawataa memminaade, tawi o waawataa waɗde hay e fus e muɗum. Nde Alla nannguno mo kadi, o annduno kadi ɓurɗo mo doole nanngii mo. Kanko tigi ɓay no laaɓannoo mo déjà diina kan ko goonga, o fuɗɗino ɗon tuubude, mais tawi lannii laaɓaade hannde kadi. Diallo Ceerno Sununu, merci beaucoup pour les cœurs, champion. On nanii ɗum non, fow hiɗon anndi. Jooni non, kala hino laaɓani on, o régime ɗoo, o feƴƴa e régime keso goo ara e ɗon, laaɓani on non, kaa laaɓanaa on non. Si tawii no laaɓani on, winndee ɗum ka commentaire ji, mi annday. Si ɗum non feƴƴi, anndee, ɓay ɗum Mamadi, ɓe wowlaali goonga. Ɓe wowlaali no duwiranno. Ko wallaahi jooɗoɗen heɗoɗen fen maɓɓe on. En yi'ay fen maɓɓe on. Ɓe gooto gooto, militairejo gooto waaway remplacegol, waaway sauvugol la Guinée, parce que ko kanko sauvunoo la Guinée Mamadi, ɓe ukki mo e erreur. Jooni non, hiɗon anndi, ɓay o sauvi la Guinée, o hiltike ka, o waɗi erreur ɓuri on mo o sauvi ɗon. Ko yimɓe o wari, o wari ko laamu. Heɗitoɗen ɗoo, ndaaren remplacement ji wonɗi ɗi waɗde. Amara Camara, Bala Samora, ñande coup d'État on waɗde, Bala Samora, o ɗannino téléphone makko, parce que mo deesuruno tun coup d'État on resisatano. Ko ɓay coup d'État on resisi, ɓe noddi gardiijo makko goo ton, ko on gardiijo makko répondi, ƴetti appel on ari, jonni Bala Samora o inni ɓe resisi, ɓe aru, ɓe immi on saa'i ɓe ari, ɓe renversi non hannde kadi ɓe addi tenue, ɓe watti hannde kadi ɓe ari non sauvugol kanko Mamadi Doumbouya. Ko wallaahi billaahi, o saa'i ko fewnduɗen ɗoo, mi haalaali fus, mais anndee huunde wootere, coup d'État no habbii ɓe ɗoo, masiibo no habbii ɓe ɗoo. Kala jokkuɗo ɓe ɗoo, o niisanay ɗum non. Miɗo torii Allah, yo Allah hawrindin Gineeɓe ɓen ko ɓuri moƴƴude, hara guerre civile waɗaali ka leydi meɗen. Si guerre civile waɗi ka leydi meɗen, haray ko Mamadi woni sabu muɗum, parce que régime feƴƴuɗi ɗin fof, en yiyaali wano régime Mamadi Doumbouya on. Yo Allah newnu ɓee ɗoo ɓe pottoo ko hoore laamu, hara ƴiiƴan hibbindiraaka. Si naa ɗum, si ɓay tun ko ɗum ɓe visé. En yii sukaaɓe ɓen ka aksi manifestation maɓɓe on. Déjà ɓe décidi. Sukaaɓe, naa ɓe wii sukaaɓe ɓen faami, sukaaɓe ɓen fof no tawti ɓe. Ɓe décidi. Mamadi Doumbouya yawi ɓay o ɗeɗɗi Alpha Condé. O yehi o ɗeɗɗi Foniké Menguè e Billo Ba. O ɗeɗɗi Aliou Ba. Hannde kadi o sikki ɗoo, hannde kadi gooto waata i, hannde kadi ɓe wonnooɓe mo ɓen dartaade fof hannde kadi lanni nanngeede. O wiyoy non hannde kadi frappe on kadi immoroyki kadi senngo toola en. Ɓen kadi yehi kadi haa o anndi ɓe jaka no woodi wonɓe mo dartaade. O wi'i kadi Fodé à Image iwri senngo. Tiggi Allah puissance déjà no hedde to. O wi'i Ilo en baano to. O wi'i rewɓe ɓe no to. Wakkiliiɓe no dari darti. Ɓe yi'i ɗum ɗon fof no laaɓani ɓe, ɓe anndi jaka no heddii tawo haa jooni taw ɓe waawanaali. Ɓe waawantaa menen ɗum few. Ɓe fermi médiaji ɗin, ko ɗin ɓe waawi ɗeɗɗude. Ɓe ferma opposant ɓe ɓen to, mais ɓe nanngataa Alhaji Sellu, ɓe waawataa ɗum jamais. Ɓe waawataa fawde mo junngo. Alhaji Sellu kadi hewta e Lagine ɗee balɗe kadi yiyon ko waɗata kon si Allahu lanno jaɓi. Si ɗum no feƴƴi, annde kadi si programme ɗin ɗoo no woni yaarde ɗi ni, Mamadi ko militaire jo renversata. Mamadi kadi ko goɗɗo éliminata mo kadi fes. Mamadi o éliminete. Kala jokkuɗo Mamadi Doumbouya o saa'i ɗoo, yo anndu de ko habbii mo kon. Miɗo torii Allah, yo Allah hawrinin en e saaba. Kono, ko ko wonɗen yaade e mun no ɗoo, lanni hulɓinaade. Annden ɗoo no yewten hannde kan non, ko en yiɗi poste ɗi ɓe créé ɗoo, en yiɗi laawi ɗi ɓe woni waɗde ɗoo, en yi'i hannde kadi ko ko ɓe woni waɗde ɗoo, ɓe inna kamɓe ɓe faaminani jamaa Lagine o hannde kadi Lagine fof si tawi ɓe exploiti Simandou, Simandou walla hannde kadi Guinée fof. Ɓe faamaali, ɓe anndaa na jamaa Lagine on ɓe woni, ɓe anndaa jamaa on fof wonda e maɓɓe. Déjà, le projet Simandou va amener tous les Guinéens dans l'enfer. Ça, je vous assure ça aujourd'hui, aujourd'hui jeudi 3 juillet 2025.